Naende karibu tosange ase obwamo gochaka bono iga goika omoerio. Chingaki ense engima yarichengera rituko ri'abababa baito. Rituko ria rero nigo yokorigia ekerogo ki'obojumbe ase ensemo y'ebunge ya Nyaribari Chache. Aira ribaga riaye ria bene ase okobaganeria abababa baito amaya. Okwana negetaseni gi'ensoko TV goetera ase enchera y'esimi. Nigo keng'onyambane aganeirie abababa baito gwanchwa naboigo gosiirwa na kera ekemo ase engencho y'omokia omonene babeire bakobeka, erinde koenekia buna ngokiina tore. Naende rituko ria rero buna okeng'onyambane nabeire ginkoakera mbuya mono our mothers ase okoba naintwe, ase ogotokinia, ase ogotoira chisukuru, kobakera mbuya mono ase eng'encho rituko ria rero na eriaino, we are celebrating you, we are proud of you, ntobanchete ekianda gia ikomi, naende abang'ina bonsi pi banyaribari yaito ya chache, naende bonsi pi Kisii County engima, Gusii engima, happy Mother's Day, We love you, we really pray for you, naende ntomaete ng'a Nyasaye nabarae naende nabe nainwe chingaki chionsi. Mbuya mono buna okeng'onyambane, I send you happy Mother's Day message chingaki chionsi Nyasaye abe nainwe mbuya mono.